as eu tort de revenir ici sans arme. J'ai une arme. Tu crois que ce sabre laser fait de toi un Jedi ? Non. Être face à vous. Les souvenirs qui m'obsèdent depuis Braca. J'ai décidé de ne plus les fuir. Alors découvrons quel type de mort te réserve ton courage. Impressionnant. Mais le pouvoir est-il la clé ? Jamais je n'oublierai. Le passé est devenu une partie de moi. Je serai digne de vous. Et de votre sacrifice. N'oublie pas. La persévérance te montrera la voie. Nous ne devrions pas être là. C'est un lieu maudit. N'aie pas peur. Tu dois tenir parole. Tu m'as promis de m'apprendre ta magie. Mes défuntes sœurs. Cet homme nous a promis notre revanche, à condition que je lui enseigne notre magie. Je regrette. Mais je dois m'allier à Malikos. Tu as choisi de revenir. C'est brave. Mais imprudent. Peut-être. Meryn, c'est ça? Je m'appelle Cal Kestis. Tout ce qu'on t'a raconté sur les Jedi est faux. Si tu le dis, Cal. Malikos dit lui aussi des choses. Taron Malikos a peut-être été un Jedi, mais ce qu'il est devenu... Je n'en ai aucune idée. Mais ce n'est pas parce qu'on porte un sabre laser qu'on est forcément un Jedi. Alors quoi? Ils garantissaient la paix. Et ont été trahis par ceux qu'ils protégeaient. Ils ont été pourchassés par l'Empire et... Je suis peut-être un des derniers Jedi. J'étais une enfant quand ils ont attaqué. Un guerrier de métal qui brandissait ceci. S'est précipité sur nous. Et a exterminé mon peuple. Mes sœurs. Je me suis retrouvée seule. Avec les corps. Et Malikos est arrivé. Me promettant ma vengeance. En échange de tous nos plus précieux secrets. Je sais bien ce que ça fait d'avoir tout perdu. Et Malikos a eu tort de s'en servir contre toi. On n'a pas besoin d'être ennemis. Tu en auras besoin. La voilà qui repart. J'observerai. Fichons le camp d'ici. Malikos est proche. Tu peux encore partir. Je ne peux pas. Il y a des vies en jeu.
Quelle vie? Des innocents. Des enfants sensibles à la Force qui seront traqués et assassinés. Comme mes sœurs. Cal Kestis. Manikos. Bienvenue. Tu es venu pour t'entraîner? Pourquoi ces ruines t'intéressent-elles au point de risquer ta vie? Je peux vous retourner la question. Car leur pouvoir est grand. Bien trop grand pour un Jedi. Un pouvoir que je contrôle. Si tu veux, je peux te l'offrir. Vous ne comprenez pas? Le pouvoir n'est pas ce que je recherche. Je veux reconstruire l'ordre. Reconstruire l'ordre Jedi? Tu es un pauvre fou. Il est trop tard! Les Jedi sont morts bien avant la purge. Asphyxiés par leur tradition. Aveuglés par leur gloire passée. Et assourdis par une guerre sans fin. Peut-être bien. Mais il n'est jamais trop tard, Malikos. Nous pouvons apprendre, puisque nous sommes debout. Et nous repentir des erreurs du passé. Les Jedi... ils n'ont plus aucun avenir. Comment peux-tu l'ignorer? Il faut penser au renouveau. Toi et moi, nous pouvons bâtir autre chose. De bien plus grand. Non. Alors Datomir va devenir ton tombeau! Que retarder l'inévitable. Tu es faible. J'ai survécu à pire. Viens, tue-moi si tu l'oses. Manque de finesse. Vise mieux si tu veux vivre. Tu finiras bien par mourir. Fais que retarder l'inévitable. Je vais trop vite, pourquoi? Tu es pitoyable. Je ne te laisserai aucune chance. J'ai survécu à pire. Tu n'es que l'ombre d'un Jedi. Essaie de défendre.
Allez, en route. Je t'attends. Cette défense. Un coup de chance. Seuls les lâches fuient. J'ai l'esprit vif. Il ira bien par mourir. Toi, Padawan, je me concentre. J'ai besoin d'un steam, BD. Je t'attends. Ce n'était rien. Survécu à pire. Ça a défait mon attaque. Envoie un steam. Domine-moi. J'ai eu tort de croire que tu pourrais m'aider. Minable ! Tu n'as aucun droit sur Datomir. Aucun droit sur notre magie. Relève-toi, Cal Kestis. Ton heure n'est pas venue. Je t'attends !